Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike mdjuwa wa nono, mshilwa wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Ze ntsihu ndraru ndjeu zinu zike ntsihu za mwafaka na kheri usoni mwa Wakomori wontsi pia. Rwako urandza, rwatso urandza. Wa alaikum salam, Alma Gallardo. Re makaliboshi, rwatso makaliboshi. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema. Wa alaikum salam, Mama Naël. Wa alaikum salam, Mama Nadia, ma sœur. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka hosoni mwa ze famiyi zahatru, yamhifadhwini, yarihifadhwi hasontsi pia, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yadjaanlie ya ukaya hayini pvahanu pvwalo mwana Mkomori, ike nge mnono, ngena ze nvu zahahe, rishilwa wa nono, rifunge tsumu, rikane muo rifunge tsumu, hauka ngaridjoka wendji na wendji, wadjoka waka konta hau wadjibiwa, eka pvala hau wabaki hau ngasi ndasi nao apvasa rizambao. Wa alaikum salam, Manaim. Wa alaikum salam, Ubeidi City. Hauka ngaridjokaya wendji na wendji wakana muo kwa watsi, wendji na wendji womba Mnyezi Mngu wafunge ze tsumu wadjo usamihilwe madhambi Mnyezi Mngu nguwatamani. Si rilo pvanu apvasa karitsudjuwa eya djoka ubaki ndo yafunge Ramadhani, haukaya wendji waudjuwa ukaya e Ramadhani ngiyo maudu, oui, bonjour Mbotsozi. E Ramadhani ngiyo maudu, marahaba mendji Mbotsozi, mon frère, longue vie à toi. Yo mkinishe Ramadhani ngiyo maudu, Mnyezi Mngu hatamani wandru leo. No mwezi wa Ramadhani ula mwezi ikao wa tauba na maghfira. Riamini yoka hayina mwanadamu yo usamihilwe madhambi yahe yontsi pia, eyafunga Ramadhani yakubaliwa. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rasire ze famiyi. Watukufu wa Jamalif, ngasina message wili mka, le King. Wa alaikum salam, je suis bien, alhamdulillah, en forme, ye santé idja, ye swiha idja, kapvatsi mna kababa udjo rishangaza, haukaya ye udjo rishangaza Mnyezi Mngu, hauka Mnyezi Mngu nde yashinda, wa alaikum salam, mwana Faizati, Mnyezi Mngu nde yashinda, yarivura. Radji écarter mbapvi harumwa ze réseaux, wakati ikao ye nde mwandza nvu, ye nde mtukufu, ye nde uko ushinda hazi ya mwanadamu ukaya tu peux pas faire ça. Sha tsi mwanadamu. Watukufu, ngamina message mbili zilo très important. Ikao raha nedjaka tsirongowa, ye sujet ndzima ya mdzadze Mmaore. Ikao ngamuamini ya ukaya nusu ya wanadamu wendji ngwadjo udji corrompre, ngwadjo udjihadaya, okwaelewa ukaya ika idja yahe Mmaore mi uzamba, yidja yahe Mndzuwani mi uzamba, yidja yahe Mngazidja mi uzamba, yidja yahe Mmwali mi uzamba. Ye sujet ndzima we mdzadze Mmaore, ikao yo uyenshi hunu Marseille, yo uyenshi Marseille, ye mdzadze Mmaore woyi, oui, bonjour. Ye mdzadze Mmaore woyi ngena nyumba yahahe Mayotte. Bonjour, Famadji. Nyumba yahe yo nkuu hayinika shababi. Yado yangaliya. Yado renge mapesa. E shababi yo umweleya. Finalement, ye mdzadze woyi, eka sihi vacances, désolé, hauka yeka tsamba, kapvatsi mndru mdjo suraya, eka sihi vacances yo handza yende Burundi. Oui, Robert, salut. Eka sihi vacances, yo u obligé shababi wola, wende Burundi, hayina wakati ikao ndo yandzao. Hayina wakati, kapvatsi uvumzi, sha eka hasihi, ngondo yafanye mwezi, yapvo hayina usiku, pvo tlasi, pvo mtsana, pvo masihu. Yo handza yende Burundi. Cette fois-ci, shababi woyi hamwambia ukaya non, ngamwandzo rilolane. Ngamwandzo nibiziwa nawe baike we mdruhazi we mdzadze. Kena uparo kiri rikentsi pvanu. Be shababi uwo harumwa ze regret ya regretté o, o mwezi wa tsumu wa mwaha djana. Ye mdzadze woyi hasihi. Wakahwenda Burundi pvo tlasi. Wakahwenda Burundi pvo mtsana. Wakahwenda Burundi ye masihu. Ye shababi harambwa ukaya hapvwa mwaha. Ye mdzadze woyi katsuyelewa. Finalement, ye mdzadze hasihi. Ye shababi haremwa hata hende halatsiwa. Hadofikiri ukaya hafu. Ye shababi kadjafa. Sha ngadzo kaya. Ye utsona kartasi. Uwo kado considéré wa Mayotte. Ye utsona kartasi kado considéré wa Mayotte. Ngaridjo hudja harumwa ye sujet. Watukufu, mtsishangae eka ngarambo sujet mada inu. Bari, il y a pas longtemps rifanya sujet ya mdzadze mkomori, yaka udorenga shababi hunu Manga, hunu Marseille, yo mlipva, yo mnusa, yo mvaza. Wohenda harumwa loteli wenda ufa zembi. Ye mdzadze wo kadjaka ukubali mwetu ya mlola. Finalement hamhuliya iPhone ngamwesheliyao, iPhone 14. Baada haule mwetu iPhone 14, wakana rendez-vous ye mwetu kadjenda, ye mdzadze hampvuliyo wana wende wamuwe. Ye iPhone tsi bala hudja pvanu mwiwono tsiwone seke mwetu hanike iPhone, hana ba niredjeze mdzadze. Yapvo, c'est pas la première fois. Ngaridjo hudja. Deuxième sujet. Sujet rakana yamba pvanu, ya shababi yarengwa hula, yadje yalole mwana mwanamshe wa mdzadze hahe. Mwana mwanamshe wa mbaba hahe. Yadje yalole mwana ikao ye mwade, ye shababi ola hadja hunu hatrawa, boum mwana ma DJ Sai. Ye shababi baanda hatrawa, hamba katsulola ula motro, na we mana harengwa udja hunu Farantsa, ili yadje yalole mwana he mwanamshe wa mdzadze, mwanamshe wa mbaba hahe. Mwana ikao ye karongowa, sha uwo mwana, alhamdulillah, masha Allah, ye mwema, elle est très belle, charmante, ravissante, yena taille ndjema, yena forme ndjema, sha zibaki ke mwana ye karongowa. Harumwa lera yo ula se kalima dzima. Apvasa rizamba ula shababi, hadjuhandza yaredjei nda yalole ula motro. Ula shababi, para haneleza, ngapvo mbaba ndrano, ye famille yahe mwanamshe, mdzadze wahe mwanamshe hamba ukaya trop tard, huripvwa sheo, hurambia kakutsahe mwana hatru, si nde raronga udja hunu ngarandzo ye mapesa. Ngaridjo hudja harumwa ye sujet, rizonese, eka wanu ngwadjo kaunika mdzadze wahe mwana we mwanamshe haki, eka wanu ngwadjo kaona ukaya vaut mieux accepter mwana, ye mwana baada mwana mme hadja hangu regretter, hadjo handza djia, lole ula mwanamshe, ngaridjo uzamba pvanu. Watukufu, ngaridjao harumwa ye sujet yahe mdzadze Mmaore. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Oui, Poutine. Ho handza he Rabbal Alamin. Partagez, s'il vous plaît. Nyi mlo TikTok, nyi wona ukaya mi uheya pvanu ngamrongoo. Mi tsisano wanadamu wako udja TikTok watsulana ze nguo. Wandru wo hudja wasignale ye video ikupewa. Yeka nyi mlo yapvo kamtsu tapoter. Pour protéger le direct. Ngandjo couper TikTok, ndji concentre Facebook. Yo udjoka intéressé, ngudjo dja Facebook, yadje ya suive. Ele dzina ndilo ulo Thuram Lilia Komoko. Haukaya nganyi yapvo, kamtsu tapoter, kamtsu sécuriser ye live. Ye mabibi ne mapirate, ngwadjao yapvo wadja wasignale, ye video ikupelwa. Eka kamtsu tapoter, ye video isignalewa, ngamtsodjo lawa iho, nikupe, nidje hunu. Hauka ze commentaire ngizo za kibizarre, wakati kao kartsi pvanu rapvulana sheo, radezana, nganyi ho, nganyi hama mabubu na mapupe. Kamtsu mettre les cœurs pour bien sécuriser le live, sha mdaza wadja ngwa signalewe mabibi. Watukufu, ngaridjo harumwa ze message. Oui, Kanahila, va là-bas. Watukufu, ngaridjo harumwa ye message yahe mdzadze Mmaore. Woyi mdzadze Mmaore yako yenshi hunu Marseille. Ngeno wana hahe hunu Marseille. Ikao wana hahe tsionisiwa wo mavoyous, wo mabandits, e hazi yahawo wake harumwa ze parc. Sha kapvatsi shikwa unishangaza. S'il s'agit de dire la vérité, kapvatsi shikwa unishangaza. Ya uka bo Thuram, ye mdzadze wo ngena wana hahe wo mabandits, wo wana hahe wo mavoyous, wo wana hahe ngwao hunu Farantsa. Ngudjo mkinisha wahutsahe n'importe quoi. Wo usiku naremesheha naremwa no uwade nele buhuwo, wayi Mnyezi Mungu ndiye anitro uwade. Ngami pvanu ngam babuhe depuis longtemps. Ntsuona mwanadamu yadjoka unishangaza. Merci beaucoup Mbotsozi. Kadjadja, kana hudja. Wala ye udjo ndjiliya ngudjo amini ka hadjiliya shababi, hauka mi shika shangaziha. Ye mdzadze woyi tsimpara he numéro yahe ya Mayotte. Apvasa rizamba nge Mayotte toujours. Wakati namba wa mituramu hanikupia kadjarongowa. Tsimpara hanikupia kadjarongowa. Tsimwentsi message ya kiushahidi. Eza djiri hindru watukufu. Woyi mdzadze ya waswili dans les 56 ans. Oui, le demi. Yapvo hahisa règle. Butula izo kazangwa, c'est la vérité. Yapvo mndru yasa ya waswili. Oui, wa alaykum salam, mon frère Ismaël. Sorry, Ismaël. Yapvo déjà yahisa règle, désolé le kalima. Yapvo kana uzaya. Ye mdzadze ola hadja zahe hunu Marseille, ngu yenshi Marseille. Hahantsi ye nyumba yahahe Mayotte, lo bwa bwana nyumba. Ngudungo wadjirisiza, hanika shababi clandestin. Mkomori, Mndzuwani. Wo Mndzuwani, Mngazidja, e mwanamme, yedi yadongora mase mapesa ya mdzadze, yo mwere ya hunu Marseille. Yedi yakoura mase ye mapesa yahe mdzadze, yo mwere ya hunu Marseille. She motro ika obligatoire ya avouer izo ikao ndo ya cacher, yakao ndo fanya nde na mdzadze. Hauka mdzadze hado hamba mwana hahe. Ho mdjini ho Mayotte wandru waka urenga kaula mwana hahe, sha mwana hahe yako mwandza swabu ya Mnyezi Mungu. Finalement, ola mdzadze hasihi, nge Mayotte, hende hula hahe, ishababi ngena chambre yahahe, ike mapesa yadja, kadjala mapesa, she mapesa kaudu ya pvia hunu Marseille. Ola mdzadze baanda hasihi hula Mayotte, hadja haka nde na ola motro. Sha hayini wakati, ngutsongo handza yende Burundi, subhanallah. Mi ndjadjuwa ka mndru yatimizi dans les 56 ans. Hwenda 60 ans yena shahawa. Désolé. Ndjadjuwa ka mndru yatimizi 56 ans. Rendo ratape 60 ans. Uwona shahawa. Subhanallah. Je savais pas. Tsi ndo fikiri mndru yatape dans les 50 ans wendo. Désolé. Utsowona règle. Yo ukana mbali kwamba patience. Na shahawa wa, ani, wa hafifu, wa 20%. Na mdjibiwo wa mkomeyo wa 2%. Mna mfanyo wa kihafifu. Sha ndjaka udjuwa, ya ukaya dans les 50 ans, 56 ans, uwaswili 60 ans, mndru kana shahawa, sha handza hayina dakika, utsofanya, subhanallah. Subhanallah. Finalement, hende, ha obligé ola motro ola, hayini wakati, pvo tlasi, wende Burundi, pvo mtsana, wende Burundi, pvo masihu, wende Burundi, ola shababi hamwambiya mdzadze ukaya on arrête. C'est pas bien. Tsina ushinda. Na pvo izo hado zifanya depuis, dans le début. Haka udo zifanya, haka uzirenda. Sha, cette fois-ci, il est fatigué. Hamwambiya mdzadze ukaya vaut mieux nihulole, narimbiziwa bazi la hale. Ye tsumu ya mwaha djana huka Mayotte, rika djumwa hwenda Burundi en plein de Ramadan. Pvo masihu, mdrumme yatsulola, hau mdrumshe yatsulola. Ike hende Burundi izo zina, yapvo havundzo mwezi. Yapvo hamenye tsumu yahahe. Hauka tsumu tsi mpaka ndo pvo mtsana. Nembe pvo masihu yo tsumu. Ola motro ola hamba turamu. Ye tsumu ya mwaha djana Mnyezi Mungu nansamihi. Ba rika udo fanya hata pvo mtsana pvo tlasi mdzadze yedjuha. Ngutsodjo fukoni. Yo nda harumwa tsumu ya Latwif. Eza djiri hindri ye motro woyi yaka unipara neleze hadisi. Ndo ukaya ye motro, mdzadze hamdjiliya, hamdjiliya, pvo tlasi, pvo mdzadze nda vacances. Déjà ngondo yafanye 2 mois, ngutsogo mdungiya, Burundi pvo tlasi. Pvo djioni, Burundi. Pvo masihu, Burundi ya Latwif. Tsi ndo fikiri Burundi hayina wakati, wende shababi. Motro mwanamshe ulo na 20 ans, 25 ans, 30 ans, hata 35 ans. Idjo hamba ngena shahawa sha attirante. Yandzo yadjibiwa yadise ziungo. Sha ndjaka udjuwa ka hata mdzadze ulo na 56 ans. Wandjiya shahawa sha, ani, shahawa sha mabibi. Sha handza hayini wakati. Burundi n'importe quoi. Namde kina ya mletse cinéma. Ye mdzadze maore woyi. Ika obligé. Bande shababi haharaya. Hamwambiya non. Apvasa izo raka ubidi rizifanye. Kayiri rilolane. Kayiri iri nibiziwa nawe. Ula mdzadze katsukiri shababi yamba koma. Yetsumu ya mwaha djana rikadjuma ufanya zina. Bonjour Lashmi. Apvasa hudja, yetsumu ngedjao bientôt. Ntso rimbiziwa, ko Mngu yadjala hunika ze dhwamana za ile daho laho, ndja paro le mali, ngamhele yo ze mapesa, yuho Marseille. Karadhi rimbiziwa. Raha nedjatimiza pvo ngamwandzo nambiye nusu ya wa Maore mnidungao. Ya ukaya, mtsidiwaza ukaya, j'aime bien les Mahorais et les Mahoraises. Je respecte les Mahorais parce qu'il y a des gens, des pirates. Wadjo dja yapvo wamekatila mngudu wa Maore. Ntsudi ya Maore mwambioni bo mabibi. Ngamrongozo mdzadze Mmaore. Djeli kamurongoza mdzadze Mngazidja. Djeli kamurongoza mdzadze Mndzuwani. Djeli kamurongoza mdzadze Mmwali. Hauka nde problème ya hanyu. Kamna wone réalité, sha ngamdjuzo na bahadi ya wa Maore, n'importe quoi. Vous pouvez aller vous soigner, hein. Je suis pas là pour manquer de respect aux gens. Si je suis comme les autres, j'aurais dénoncé le nom et le prénom et le village des gens. Eza djiri hindri, mtsidiwaze katsifanya sujet ya mdzadze Mngazidja hunu Marseille. Yadjuwa shababi, utsona kartasi, yakaudo mvaze shababi wola, yo nuse shababi wola, yo angale shababi wola, ye shababi wola hakagate. Ika mongoni mwa usiku, ye mdzadze Mngazidja uwo, hahulu iPhone 14, hainike shababi. Sha honike shababi ule iPhone 14, waufanya rendez-vous wende waonane loteli. Ola shababi ola kadjenda, mdzadze hampara, e shababi hamba nge fatigué. E shababi hamba nge fatigué. Ye shababi kihende hata kadja kamdjusiza mdzadze. Mdzadze hahausiwa. Ola motro ola hambiya mdzadze ukaya narizie. Sinon on peut se marier. Mdzadze hamba kuna udjuwa unlola be wana hangu wo mabani haho. Finalement ye mdzadze hafanya. Hapvuo wana hahe. Yawazaya wende watsahe shababi Mngazidja ola wamuwe. We mdzadze Mngazidja. Yapvo ngamwambeni ukaya nyinyi mabibi. Sawa na mdzadze wa 70 ans. Ngamdjo mdzadze wa 70 ans. Wala uya. Sawa na mdzadze wa 70 ans. Mtsidjidje pvanu mdja mdjipolomike. Finalement zadjiri hindri. Ola mdzadze ola hapvuo wana hahe, wana hahe wa débarquer hule motro waka ya héberger, wakandzo ndo wamuwe. Ika obligé ye motro yanereye iPhone 14 niredjeze mdzadze. Tsibale iPhone 14 ila, ngamweshilao nyontsi pia. Tsiyereye mwana mma mdzadze, e mwana mma hahe. Hauka mdzadze hamba ukaya, ntsutsahe iPhone dahi, ngamwandzo e makoshi namhuliya, ngamwandzo nambari naparo mhuliya, ba hata shahula naparo mhuliya, ngamwandzo nredjeze zontsi pia. E motro kadjadjo shinda aredjeze. Izo pia tsizamba pvanu. Ba hata tsirenge iPhone mwiwono tsidja tsiwonesa pvanu harumwa live. Ke motro hapvehe iPhone tsainu, ngebidi riredjeze mdzadze. Yapvo tsika upvira helodji. Mwele ukaya, zinu mdzadze Mngazidja hazifanya. Hakaudo renga motro shababi wenda Burundi. Finalement ye motro hamba halemewa, hakandza yende yamuwe. Hampvulo wana hahe wamuwe. Yinu we mdzadze Maore ya bala ndrabo. Ye mdzadze oyo ka hunu Marseille. Hasi vacances. Hende hadungu ye mrikao dia mnike nyumba. Yado wadjirisiza. Uwo kadja paro le mapesa. Sha finalement, haina wakati Burundi, pvo tlasi Burundi, pvo mtsana Burundi, pvo masihu Burundi, ye motro hamba non, je suis fatigué. Vaut mieux nibiziwa nawe bo mdzadze, c'est normal. Kutsi mdzadze, ngawe jeune, ba ngo wandze hena wakati, ba ba ba, hena wakati, ba ba ba, ça veut dire quoi ça? Ola motro hamba non, ika masihu, e motro haraziza mdzadze. Pvo tlasi kadjafanya, pvo mtsana kadjafanya, e masihu yala mdzadze hahausiwa. Habe kakudjafanya, ngodjo la hunu hangu. E motro habe ngamlao zabari. E ndrongo yo nyangu. Na nibiziwa nawe nihulole. Eka tsihulole, y a pas de souci. Ola mdzadze kapvadjapvira mna dakika, ho dahoni ha mdzadze hudébarquer watoto mabandi. Wadja wadungu e shababi Mndzuwani wola. Wamreme hata. Wambiya hata e shababi wayi kadjaka udisa. Mdzadze hamba namumbali mwende mwamlatse. Subhanallah. Mdzadze hahamba namumbaliye mwende mwamlatse. Ye shababi baanda haremwa tsuka udisa, sha havuruze mfiya, comme quoi hafu. Wende wamlatsa. Ye shababi baanda harambwa ukaya halatsiwa, havuruze mfiya, hadjuha. Kadjadjo para pompier naye katsina kartasi. Kadjakana telefoni, somo mala, imenyewa. Hadjuha hata pvala hata hende haono mwananyatsuwo. Yo hamba Badru, wo ngamumvumbuo. Wo nde yakaumrenga. Apvasa rizamba we shababi, haredjei Ndzuwani. Ohao. Hauka wo Mndzuwani Mngazidja. Ye shababi haredjei Ndzuwani. Yende yaswanye. Hauka eka habaki Mayotte ngudjo tole roho. Hauka mdzadze hafikiri pvanu motro hafu. Hamba ola ndo wamlatse. Ye motro ola baada haredjei Ndzuwani haparisa ze coordonnées za mdzadze zontsi pia. Hanike numéro yahe mdzadze woyi. Tsipare mdzadze hadjusa. Tsamba samahani mimi Turamu. Wakati namba mi Turamu hanikupea. Tsimwentsiza message vocal. Tsimwentsiza message vocal. Tsimpara hata message SMS tsimwentsiza zo. Mdzadze kadjadjusa. Yapvo namdodjo uka ngapvo wanadamu, wabala ndrabo walo na roho mbi, mdzadze ulo na 56 ans. Maha 57. Wandzo shababi, wadunga shababi yakaufahidisha. Yakauhangalia mwamala wahaho. Yakauadjirisiza ze nyumba zahaho. Yakauhuria ze mali zahaho. Yatsuzila. Sha ngo mwomba hamba katsufanya. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Kamwende mwahula mipira ko mipira yo kailemewa. Si ulemewa. Je suis humain. Kuna ukinaye mna 2 minutes ndjo mfanya. Sha ngo wandzo 2 heures de temps na 3 heures de temps. Le matin, midi, soir, n'importe quoi. On n'est pas des machines. On n'est pas des machines. On est des humains. En plus, shababi harumwa zero zembi pia yazirenda. Eze mtabisha. Ndapvo yaona ya ukapvo mwizo atsumu haka ufanya zina. Mdzadze hama ndawe. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ba hata ngariono wadzadze tsa wanu, walo iho Mayotte watsongo wamba mtrume zila ndrabo. Ze hadisi za mtrume zila ndrabo. Mtrume wetswa kodi, subhanallah. Yapvo wadzadze hama nda wanu. Kwana uria, hukadamiza ye dini ya Mungu. Finalement, mwizo atsumu hamba, Turamu ye tsumu ya mwaha djana, kapvatsi usiku nafunga tsumu. Haukaya ye tsumu yo ntsi pia ye mdzadze yo usi henda funge tsumu Mayotte. Ye tsumu ya mwaha djana pia, ntsuka udo fanya zina pvo mtsana. Turamu, moi je suis clandestin. J'ai rien. Ye mdzadze ola hanike nyumba yahahe. Mumwadjirisize nyumba. Finalement, yo unisaidia, c'est vrai. She tsumu ya mwaha djana, pvo mtsana rikaufanya. Pvo djioni rifanye. Pvo masihu rifanye. Zila zontsi pia tsibayi hanywa. Sha bo Tura, je suis fatigué, angalia heli na ulawa. Tsidihwa. Ye mdzadze uyi haniuwa. Hapvuwa mabande masihu. Ba tsamba non. Tsina udjuwa hwenda Burundi. On arrête là. On peut se marier. Ola mdzadze hamba kuna unlola uka ngawe mwamtsa. N'importe quoi. Nge mwamtsa kuna udjo hulola. Sha ngodjo djuwa mbuliye le bakuli. Désolé, ngodjo djuwa mbuliye ye batani, yalemewa, bo Tura ngorongoa, ntsurongoa nayi, namkinaye. Mlotsi ze cinéma. Namkinaye, mliye Mnyezi Mungu. Mdzadze Maore hama ndawe. C'est vrai ngaona wana ho mavoyous, ngo Marseille. Ntsina hata mdzima nimliyao. Hauka eka nde Mngazidja tsifanya ze message zahahe. Eka nde Mndzuwani tsifanya ze message zahahe. Eka nde Mmwali tsifanya ze message zahahe. Yapvo idjo kotsonga Maore ntsifanye message za bari. On est de même sang, même religion. O wana haho kwana unshangaza. Na wake ma alcoolique, wake mavura mabange, wadolala harumwa ze parc. Henu djo ndjiliya, eka habala shono nde, so waili ngardjo henda kiyama. Eka habala mzinga, yapvo na hime hule yafume. Sha ngamwambo bo mdzadze wewe. Yapvo wo mdru ikao kutsina hata haya. Yapvo ngawe capable wambiye wana haho wadjo fanya règlement de compte. Moi, Turamu, je compte même pas. Le jour que je vais partir, quitter ce bas monde, je serai fier. Haswa, haswa nde katsi ulawa. Si on me tue, je serai content. Si on me bute, je serai content. Haukaya haina dhambi ikao ndo nafanya, yapvo ngamdjo enda halal. Yapvo ngamwambiye bo mdzadze wewe. Mnyezi Mungu naripvwene shari shaha. Ngamwambo nyi wadzadze hangu. Namlontso uzulifu. Za udorenga handza mazababi. Mdo kinaya. Ila yo ndziya mdru la éjaculer. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu. Iyo ndziya éjaculer. Sha ngwandzo pvo tlasi, éjaculation. Pvo mtsana, éjaculation. Pvo masihu, éjaculation. Si tsi mashini. Si tsi mashini. Mwanadamu abidi akane shahawa we shababi. Sha hata nyi wadzadze ole ya ukinaya. Mdzadze ngozayo mwana hata atimizi 20 ans. Ye mwana nge mdru amara ngena mabele. Ngu sorte. Pvaho ukane shahawa ukaya, non, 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 mimi raha, n'importe quoi. Namkinaye. Daulisa. Ça va pas. Ça fait honte. Ngamdjipvao sheo. Mdzadze hama ndoyi. Izo tsi twabia za wadzadze wa Maore. Wanashe wa Maore kwadjahiya ne twabia iyo. Hata mwizo tsumu ufanya Burundi mtsana. Oui, le bro. Ça veut dire quoi ça? Mdru yakane mwana ngena 20 ans na pvala mdzadze ngena shahawa, gondzi yanu ngutsongo tsaha mazababi. Ya Latwif. Mtsidjo waza kangapvo mdzadze, uko uka hunu, uko uhuza. Nafanya message yahe na bayaziye, ba ça va pas. Hotsodja utsundjilwa ni mazababi walo Marseille, watsodja, watsodorema, nawe mdzadze mdru hazi Mngazidja. Ye hafanya, hapvuwa mabando ntsahe wani uwe. Yehe baada hawapvuwa. Tura mwatsatsaya. À chaque fois, je suis boulevard National. Wandru hamba, le rue de Thuram. Le rue de Thuram, boulevard National. Est-ce que il m'a hadja? Ewa oya wapvuwa kwatsina matso. Ye kwatsuona. Je suis l'homme public. Halafu namkira dhibu wadzadze hangu. Wandru hukana baraka. Mriye Mnyezi Mngu, mkinaye, ba ngamdjo parwa na aibu. Eka ido handza mbale shahawa, ne zahawa, zahandza watoto, finalement upvuwe mdru, yende ya uwe shababi. Upvuwe mabandu wadjuwa uwe ye gardien wahaho, ye mwana haho, uko uli, uko uhangalize nyumba, bari hahara ya mwafanya dans la journée. Le matin, après-midi et le soir, il a refusé. Hamba ya kayili nihulole. Udjo mdunge kweli. Upvuwe mabandu wadjuwa mreme hata. Ye motro ya vure mfiya. Ulo hamba na mumbale mwende mwamlatse. Na mwangale upeu hama dauni ya Latwif. Na mwangale upeu hama dauni. Yapvo na mumbale mwende mwamlatse, ye motro ya djivurize mfiya, ya nambulwa, nambulwa, ya ulwa do ishaka na mwende mwamlatse. Subhanallah. Finalement, wala do fikiri kabala hafu. Ye motro ya djuhe ya djitapili wakati ila. Apvasa zaba unge Ndzuwani. Ye mdzadze wenge Mayotte nge yapvo. Wakufungu tsumu. Na mrentsi. Baini yo upatsa aibu. Ngo wandzo udo ujaculer pendant 2 heures de temps. Enda hulo mpira neze mashini kwa ngezo yapvo mda hura baya. Désolé, Thuram, n'insultez pas. Désolé, maman. Désolé. Samahani, baanda tsamba mda uhirwa baya, ngamtsaho samaha. Shipwe ndjo kadza nuhambi. Na mwende mwahule ze mashini. Pvo sirtso ushinda. Mbaki harumwa sitara. Kwa o mdjipvo wa mdzima. Nde madji mendji yalawaho. Ne éjaculation ya 2 heures de temps. Raili si ngasi washashi. Karutsushinda. Baada ngamwandzao mazababi. Na nyi nganyina wandru waume. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yahifadhwi motro woyi. Ye motro weka na sibitali dje Mayotte. Sauf kangu shandje mdji. Sha mdzadze hama ndawe Mmaore. Waona ya uka ngondo wadunge shababi umuwe. Hudiwaza izo yarenda. Hudiwaza ze Burundi shihwi na djana mwazifanya. Hudiwaze madhambi mwayahundra harimwa etsumu ya mwaha djana. Pvwatso tsumu ndzima shababi wo yaifunga. Pvo tlasi mwende Burundi, pvo mtsana mwende Burundi, pvo masi mwende Burundi. Izo mdzadze hama ndawe tu penses même pas. Sha t'as trouvé le courage et le culot. Upve wandru wamuwe, bahari motro hahara yalala nawe. Ya Latwif. Pvanu hata zamvu, pvo ntso utsaha. Pvanu ngedjo mkinishiha nihuone. Kaka ndjibiwa. Kaka nibande. Nipvweze mvu. C'est dégoûtant. Ça fait, non, c'est quoi ça? Mdru yakika excité, hein, ça arrive. Ça arrive. Mrespecte maha mloniyo. Na mrespecte maha mloniyo bo wadzadze hangu. Mdzadze Maore wa âge de 56 ans. Honte à vous. Ziya, hupva mahaho wa shababi, bahari shababi hahara ya mwafanya. Hupva mahaho muwa, bahari hahara ya pvo tlasi kadjafanya. Pvo mtsana kudjafanya. We mwanadamu udjo ushinda. Pvo tlasi yafanya. Pvo mtsana yafanya. Pvo masihu yafanya. Hamba kayili nihulole. Ye motro, il est pas honte ya hulole. Il est prêt ya hulole. Sha izo wandza bo mdzadze. Ndo handza ukaya yatsihulole. Bahari makazi yaho ngiyafanya Marseille. Udo siha Mayotte wendo faze mbi. Ba ngawe na robo lilo yapvo. Yapvo ngiyo obligé, ye shababi Mndzuwani Mngazidja uwo, umsacrifier vie yahahe, ya usiku udzima yamba katsufanya. Uduwaza rangu usiku wahenda, yenda yadjihundra yatsoka djumwa, utrashifo na honda plonge, na utsunga. Ha? Na uwana ze combat continu, yenda hata amba, non, c'est pas comme ça la vie. Narimbiziwa, nanihulole. Est-ce que ndo utsomowa? Ba hamba kana ushinda, ba hamba katsufanya. Ndo utsomowa. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Ngarendao harumwa deuxième sujet. Mnyezi Mungu avukise shababi woyi, nambiye mdzadze Maore woyi, haukaya mdzadze unidunga, yo usuivre ze live zangu sûr et certain, haukaya la plupart des gens, wa Maore Wangazidja Ndzuwani, usuivre ze live zangu, nambiye mdzadze woyi haukaya, Mnyezi Mungu kana ukaradhi nawe, wo upe waufanya, ne roho mbi waifanya, wadunga shababi wamuwa, ba hamba ukaya kana ushinda yafanye, il est fatigué, vaut mieux mlolane, be tsumu tsiyo, sha husiza hodjo ufunge tsumu iyo, ngo wandzo shababi woyi yatsoka djumwa utsunga, na usaisimani, ye shababi hamba non, je suis fatigué, vaut mieux qu'on se marie, ridjo ukaya ngoni mettre au K.O. Mi ntsuelewe sha hawashilo no wadzadze ha. Humnu kana besoin hata pvo tlasi, wondo. Pvanu, yo mkinishi hamdru ngena besoin yafanye, sha si wanaume, heni wakati renda Burundi ratimizi si udjitswa. Haukaya mdru next ka ufanya ndrende. Pvala ndapvo déjà wasa wakaza wahanu. Halafu si tsi mashini. Na mwende mwahule ze mashini, mwahule ze ye mihogo, mwahule ye mapupe, mdo rumia mrire ntsi tranquille. Haukaya ngamu exagéréo, opvo ya uwa mdru comme ça pour rien, wo tsi ubinadamu ngera be mdzadze wa kamili, wo tsi be Maore bahi, ba hata wadzadze Ngazidja wendji wahanyu, nyi uzifanya, ngamzifanyao, na mrie Mnyezi Mungu, ba mwono ye video yahe mdzadze ne iPhone, yapvo wana hahe wende wauwe ye shababi, ba hari shababi ya haraya wenda loteli, hamba non, ye mdzadze ntsu iyo haka très excité, haka udona tabiri kangwa winguni, ye shababi hatrahe rendez-vous hakandze nda muwe. Yapvo na mkira dukazi ndrongo ikao zilo ndziro. Mazababi, s'il vous plaît. Ba wendji wahanyu mdja hunu manga kamtsu pense. Sha ngamtsongorenge wadzadze wa wandru walemewa. Na mwantsizo wadzadze wa baba hatru ni wadjomba hatru wa wajere. Sha ngamtsongo idapvo mdotla mihono ne zitswa. Na utsunga, muwamenye ze esprit, wandru aba zini ndjaka udofanyiwa. Mtsongo wadzadze hatru, wake mwendziani wadotsaha mazababi. Na wo waka wazoea o wababa hatru na wadjomba hatru, waka tranquille. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Yarinike mwiso mwema, wadzadze hatru mbaki harumwa sitara. Re Mndzuwani, re Mngazidja, re Mmwali, re Mmaore. Be zadjirile we mdzadze Mmaore, yo uyenshi hunu Marseille. Ngena bwabwa la nyumba, haihe ntsi za shababi Mndzuwani Mngazidja, iho Mayotte, e shababi woyo wadjirisize nyumba iyo, yo were ya mdzadze mapesa, mdzadze yo usa vacances, eke tsumu ngiyo karibu, hende hule ndafunge tsumu. Finalement, haina wakati yahenda, ketsina tlasi, ketsina djio, ketsina masihu, wotso handza watsodo, yo handze moto heni wakati yatsodo enda Burundi, ye moto finalement, bah non, c'est pas comme ça. Harumwa e tsumu ya mwaha djana ndjafunga hata tsumu, djuma utsofanya zina, c'est pas normal. Finalement, apvasa rizambao, ntsina udjuwa, kairi nihulole baike we mdzadze hangu, ye mdzadze, haharaya, hadungiye moto, wafanye pvo tlase moto haraya, hadungiye moto, wafanye pvo mtsane moto haraya, hadungiye moto, wafanye masihu moto haraya, na pvala mdzadze haduwaza ukaya djana wafanya, juzi wafanya, sha usiku ye moto ya haraya, hapvuwa mabando wadja wadungiye moto, wamtabase, wamuwa, wamrenge wende wamlatsa, wadofikiri hafu, ne moto kadjafu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième message. Deuxième message ikao uriparo yamba pvanu, ya shababi, yaka iho Komori, yarengwa, udja hunu ne mwanamshe wa mbaba hahe. Mbaba hahe shababi wenge hunu Farantsa. Ngena wanashe wahe walo hunu Farantsa. E yamrenga nde mwanamshe wa mbaba hahe. E mwanamshe wa mbaba hahe haka umrenga za bari hodja hunu. E mwanamshe wa mbaba hahe ye mdzadze wenge na mwana mwanamshe nde mwana hahe mhuu. Ye karongowa, ani ye tsi mwema, baanda ye karongowa. Sha ze surwa ya, elle est très belle, rayonnante, charmante, ravissante. Elle a une charme vraiment. Masha'Allah. Wodungana do naye udjua ba putain. Kapvatsi udjodjua ke mwanamshe ule ikarongowa. Yapvo shababi weyi havuku, ho hundra mwanamshe bado wanawashe walo hunu wendji hunu Farantsa, zindjia gashi z'esprit, ngwaona esprit fantôme, esprit diabolique, zahandza profit, rasi wanaume, rasi wanawashe. Banda ribala ndrabo ribala profit. Ngamwishiliya we hadisi pvo nayamba, bande shababi hadja hunu, na pvale mwanamshe haparo siha pvaka asile na mama hahe, e shababi ola haono, e mna mwanamshe ola. Sha baada hamono, kwadjafanya question za fiançailles, sha baada mdzadze hadja, haono ya uka ngami ne mwana hangu pvanu. Na mwanamshe woyi. Ye mwana ikarongowa, sha ikarisa sura ya. Yena sura ndjema, yena forme ndjema, ye udjisa. Yapvo yo bahati mdrume ya iparisa ya hundra mwanamshe ikao, heni zo udjo, haina position udjo mnika ngudjo fanya. Lala dja ngudjo lala, fanya dja ngudjo fanya. Wo mna mwana ikao yazalwa hunu. Kana hutabisha, kana hukaza ubabufu bande karongowa. Yapvo ezaho zikiri, ola shababi banda hawaswili, hadja hamba ukaya, katsumlola, be mdzadze, katsi mwema. Ola mwanamshe wa mbaba hahe hamwambia ukaya, sha izo hudjua, ba tsi mbala hudja mvuni, dje rifanye malalao, yarongowe, huzidjua, ele onga mrongoze mali zangu mi mdzadze hahe mwanamshe. Nuhurenge hudja hunu Farantsa. Uwaswili hunu. Udje utlawe. Wendzaho pare udo angare fami. Udo amba kutsulole mna mwana, e mwana hangu. Bahari nge mwade. E izo kudjadjua rangu Komori. Nawe hukubali tsi hurenge hudja hunu. Ola shababi banda hadja hamba katsu. No, kana umlola, kana umlola. Na uwo mwanamshe ntsu amba ndrabo. À n'importe mwanamme udjo mwona. Ye mwanamshe wo Mnyezi Mungu hamba sura ya ndjema, namna sura iri vraiment attirante, wa utsini vura utsini ledjeze. Ye kangu hale ngali ye matso yahe. Vraiment yo huna, ani, wa udjua udjipolomike. Ayi, besero langu nandzo heli yanangalia. Ah, vraiment, putain. Sha zibaki, harumwa lera, yo uvuriza mna kalima mdzima. Wao tsi ndo wanaswala kwamba kubali mfanya ukumbi umdunge. Wao nda wala ikao Mnyezi Mungu hawapveha wana malaika. Wadje waketurula mdrume, wakati kawe mdrume udjo mlola, wo ndo udjo mdjere. Haukaya kana ukaza ubabufu, djuwa ubabufu wa TikTok. Kwana ukaza ubabufu, djuwa ubabufu wa Facebook. Sha finalement nde mdrumshe haho ngo mdjere, mlala. Ngodjo henda Burundi sûr et certain. Ngombaliyo mrohe, umtrie, fanye bras dessus mrohe, e yapvo bo shababi. Hodja dje hunu ndo amba kutsumtsaha, eza dja hindri. Bande sujet nuri yamba pvanu. Ola shababi, apvasa rizambao, ha demande, hatsaha samaha ili yadje yalole ola motro. Hauka harambua ya ukaya, zendola zilo pvanu, kazitsuwaswili mbapvi hanu. Harambua ya ukaya, zendola zilo pvanu, kazitsuwaswili mbapvi hanu. O wanadamu wa mconseiller ya ukaya, vaut mieux wende walole ola, yaka utsongwa udja, urengwa udja hunu, bapvo huvuku. Wo mzaya dona ye, e mdzadze wayi hahuluye visa. Dans le 8000 euros hwenda. Yaka urenge shababi udja hunu. Yapvo yadjolole motro wo ya zaidi na ye. Yahundre vie yahe. Ye djazu yafanya hindri. Hadja hamba katsumtsaha. Hadja hamba katsumtsaha. Apvasa rizambao ola shababi ngu supplier ye famille. Na pvala mbaba hahe no wanashe hahe. Oli ya umwambia ukaya, lawa hunu paro useza ho Marseille, be yahurenga mdzadze kadha. Wa alaykum salam, mon frère Keki Maweni. E yahurenga mdzadze kadha. Sha ila famille yahahe wamrenge ola shababi wamuhatso dahoni, baada hamba katsutsaha ola mdzadze, ola motro. Na mwanamshe ikao vraiment, wakati namwona, désolé, parce que ça se pourrait peut-être, ah, ngudjo dji sentir mal, izo ndjo hamba. Sha hata mimi j'étais craqué, putain. Hamba oui, karongowa. Elle est belle, hein? Merci, mwanama Kiki Maweni. Le partage, putain. Elle est charmante, cette femme. Kuna ngaliyo pvangu mi ngamdjifikiri sulu pvala ngunandzo, nguhandzo ndza ubotura. Wo nde mna regard wahe. Mnyezi Mungu hamba wana matso, wa uhangaliya hata uke u excité, na mna regard mwema, na mna sourire mwema, sha c'est pas une question kange intéressé. Daima wakati anangalia, kamu, keva, idjo ke kavanu hafu hami, hafunda wa wendaho, yo nde mna regari wahahe. Halafu apvasa rizambao. Ola mdzadze, ola shababi ngwandzo yaredjeyi. Baada hatsaha namna yaredjeyi hanipara mi Twiramu, ili nihundre solution, hosoni mwe famille, yaredjeyi. Yaredjeyi. Ye famille pvao wanipara rahana djaka tsi wapara mbapvo Twira. Ola motro namrega udja hunu. Kwe wana umahe mwanamshe. Wambia uka ngaridjo huwa baike wekuza. Mdzadze hatru harenge mapesa. Wa alaikum salam, mama chérie, mama Ferdinand. Oui, ma Islam. Wa alaikum salam. Bo Twira, karitsumtsaha. Isho randzao, ngarandzao ye mapesa. Wo mdzadze ye mwanamshe. Haukaya haritabisha. Karitsudjuwe shandzo shimredjeza hindri ya pvasa. Yadja lole mwana hangu. Na pvo rimrenge pour ça. Finalement, elle a changé ce qu'elle voulait. Ngwandzo yaredjeyi yadja lole mwana. Comme quoi ye mwana harura. Karina hundra mwanadamu yadja lole mwana hatru. Apvasa nde yandzo yadjutse. Karitsudjuwa pourquoi aredjeyi iyo. Naredjeze mapesa. Tsiwaeleza shu binadamu ya uka yo sitara. Inde famille. Hambe famille yo sa idjitsambaza. Hauka rangu wakati ramrenga udja hunu, wende mwana he mwana mma hangu. Ye mwana mma hangu yatsi obligé mwana hahe ka, ye mwana mshe hangu nde yahurenga ili djo ulole mwana hahe. Redjeyi Marseille wende wabaki ndo naye umlole. Sha mbaba he mwana mme, mwana mma hangu. Kazidjaka intérêt hosoni mwahe. Ya renda dje mwana hahe, sha hantsi hata apvasa, ribowa, ritabiha mfami, heze mali ralatsa, apvaha nde yandzo yadjo amba ngwandzo djarenge, yaredjeyi yadje yamlole. Yapvo windji wahanyu, ngamdjonisa uka. Est-ce que, kayiri ka mdzadze hambuliya, ye mdzadze yamsamihi? C'est à vous de voir les commentaires, mdzadze mwanamshe nge yapvo ngulidungo, yapvo ngamwambiyoni, mdzadze mwanamshe nge yapvo ngulidungo. Est-ce que mdzadze, tsi kayiri waswamihe mwana wahe mwana mma haho wamrenga udja hunu yadja hulele mwana. Baanda apvasa ngu regretter. Eyo tsi kayiri. E mdzadze ngono ya ukaya pourquoi utso accepter. C'est vrai hahutabisha. C'est vrai udéranger. Est-ce que mdzadze kutsuona ya ukaya vaut mieux wende mdru wamrenga heze mali zaha neze nvu zaha. Wambala udja hunu manga. Finalement, yadja yafanya izo ikao nde yaona maswilaha. Yamba katsumtsaha. Nde mwana ho nge mwade. Na izo hazidjuwa. Apvasa ha regretter de toute sa vie. Ngwandzo yaredjeyi. Ngwandzo yadje yalole mwana. Izo ndizo ikao e motro yandzao. Esi ufanya. E mdzadze ngono ya ukaya vaut mieux, c'est vrai. E mwana haho, hayini mwanamme udjo mwona, ngudjo ka intéressé. Ngudjo craquer ha. Sha Mnyezi Mngu nambe mdrumme, waziona madji, wa mahaba, haukaya, wo mdrumme yatsidje mdru ya wadjaba ngudjo ya profiter, sha nawe yakaya ngudjo yalole mna mwanamshe tranquille. Hauka mwanamshe amanduo, ha mérité daika. Bo Twira utsidjikaze, ha mérité daika hama ndami. Namnadje, sha ndjaba ngani mwandzo. Si j'avais pas petite A, djoka tsidja tsikantsi à genoux tsimsupplier ni kana mnike le daika lilo. Hauka ngamuamini qu'elle, elle peut, ani, hadjoka heureuse. Sha dès que j'ai déjà la personne que j'aime, yapvo ndjadjo paro dji tomber amoureux. Jamais. Wakati ka déjà ngamina la bonne personne. Sha hadjo mérité mdru hama ndami, ngodjikazo, oui, c'est la vérité. Hadjo mérité mdru hama ndami. Mdru mwandza sentiment. Mdru wa mahaba. Mdru wa nyandzo. Respectable. Udjuwe valeur ya mdrumshe. Yadjo umwandza yamwandzize. Yandzo wandru zahe. Yafanye tout pour tout hata e motro. À chaque fois d'avoir le sourire dans ses yeux et son visage. Ndo mweza na madjimbo ya shihindi, c'est ça. Bon, c'est pas une question kaya mimi ngani mwandzo. Non. Wala ngedjadjo kandziro ka kani mwandza. Sha Mngu nambe mdru hama ndami, tsi ndami. Hauka mi ngamina wahangu. Mngu nambe mdru hama ndami. Bo Twira ngodjikazo, oui, Mngu nambe mdru hama Twiramu. Mdru wa miadi. Depuis 4 ans, je parle avec la personne que j'aime. Je parle avec la personne qu'on est amoureux. Alhamdulillah. J'ai jamais fait n'importe quoi avec, mais Dieu merci, on est là. C'est ce qu'on appelle confiance et la patience. Mnyezi Mngu nanike e mwanamshe woyi, yambuwe hanyo yadorongowa, yanike usahilisha wa roho mdzadze hahe. Ufikiri, est-ce que ngoswamihi mwanamme woyi? Ye kutsumswamihi? Ye ngone réalité ne vérité ukaye, est-ce que il a regretté à vrai? Wo ndo udjuwo bo mdzadze hahe mwanamshe woyi, sha ntsina huforcer ukubali, hauka wo ndo wa blesser ha, wo ndo wa tabiha, wo ndo wa déranger. Sha ndo wambiye mwanama, ya ukaya, uhundru bahati, uhundru bauwa, la hwandza, ikao, mna mwanamshe, mwombiziwa, wandru waone mafoto, wanadamu piya tsudjuwa ba ola Mkomori. Putain, c'est une Antillaise, elle est charmante, regardez comment elle est ses yeux. Izo kudjaziona. Sha hurenge hari katsurongowa. Ye Burundi ke, tsi nde ilo mbwade. Ye Korea he kayitsi mbwade. Ze sura za katsi mbwade. Katsurongowa normal. Est-ce que zungo nde zilo mbwade? Est-ce que djozi yake kazaya? We cinéma. Le regret vient que après. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mngu aridjaaliye sitara hunu duniani. C'est à vous de voir, mdzadze hahe mwanamshe. Haukaya, huonesa, hufanya, we mndru watowa ze mali zahaho, warenga mwanamme, yadja hulole mwana, na we nde mwana hahe mwanamme haho. Ye mwanamme yadja yatsu patienter, yaone mndru, ye mdzadze waye, yakantsi yambizwa naye, sha dje yakawendza yambe kantsumtsaha, apvasa arudi yaredjeyi. Non. Non. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, insha Allah. Yarinike mwiso mwema. Longue vie à toi, la maman de la fille. Mnyezi Mngu ahuprotège. Shababi hama ndawe, je sais pas ce que tu vas dire ou parler, hata uconvaincre mdzadze. She famille ngwao masho, ngwandzao ye mapesa hawo, wahurenga udja hunu, haukaya, huwatabisha, huwadéranger. Finalement, ngwao ma bouleversé. Tampaka leo watukufu. Karina ubaki hata le TikTok, Facebook. Ndo mbwishilani heri na baraka. Rimwambiyeni ya ukaya ngaridjo uwana, ruonese eze ndo nayi. Ewenyi wambilwa ze ndrongo zinu wadodjuwa, e shababi woyi yadodjuwa ukaya vraiment, il a pas bien joué. Il a fait n'importe quoi. Insha Allah, Thuram, ngarombo Mnyezi Mngu 2024 pvanu, tsimwambiyani, Thuram il va se marier, ka Mngu apvendze, insha Allah, hauka Mnyezi Mngu nde mwinyi riziki, ye nde udécide, sha eka Mngu apvendze, 2024, ka Mngu apvendze, insha Allah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djuka na heri. Mnyezi Mngu yahifadhwi wanashe wahatru, yahifadhwi mazababi, yahifadhwi wadzadze wahatru. Heni udjo rendwa ndjema ndo shukura ndjema yarendwa. Hauka heni yatsushu uhimidiya ndjema, na nambi yarendwa, kadjadjo paro djo zidjuwa, hata mpaka ndayapvo. Boum, longue vie à vous. Ho handza Rabbal Alamin. Merci beaucoup, mama chérie, mama Ferdinand. Hata mpaka ndayapvo. Le troisième jour tsena, insha Allah. Hauka rangu usiku raka wawade ze sujets zika zindji. Nana pvo raharidja kawade hata pvo rarende hawawade wa grippe na itswa shahura. Ze sujets ngizo zindji. Le troisième jour, le djomba za saya. Mnyezi Mngu apvukishe shababi kaudi ya ulwawa ne mdzadze Mauri ya pvwe mabandi. Yadjaanlie shababi we izo yafanya. Wandru wadjina wadodjuwa ndjema warendwa. Mndru arengwa udja hunu yadohimidiya. Hauka karina udja uka Komori. Rika harumwa galère na taabu. Mndru arengwa ula udja hunu. Yake kaka reconnaissant. Sha mndru yarendehe kariboshi, yarendehe cinéma. Yadje hunu yadiwazo ukaya pvala uka Komori ukaona madji ya isimani. Djeli karika Komori ukaona madji ya isimani. Pourquoi maintenant? Pourquoi maintenant? Hata mpaka ndayapvo. Boum!